Hello, moi apni khan la host Atu Jamir, moi khan la talk show Unfiltered te apni khan sob ke swagat kuri ase. COVID-19 pandemic ja sal pra manu khan laga life ke alag alag tarika pra affect kuri kena ahia toh, aru bi alag debates khan ulai kena ase. Tate vaccine laga opor bi manu khan opinions divide hoi kena ase, aro bishi manu bi face la kuribole diktar pai kena thakia dikhi pai ase. Vaccine lobo na nai, etu ekta individual laga opor te ase, kintu manu khan thik face la kuribole karne information khan thik pra loi kena face la kuribole lage. Etu nimite aji bi moi khan laga talk show te aru bi etu opor te jankari khan kunuba lobo. Moi khan laga ini saishe koile ami khan laga society te vaccine laga opor te moi khan ini religious views pra bi manu khan nalobole laga bi eneka khan bishi thake, toh etu laga opor te moi khan aru bhal para jankari kuribole karne ami khan logote duita special guest ahina ase. Ami khan logote Doctor Zelho Keyho ahina ase. Tai Nagaland Baptist Church laga General Secretary ase, aro Sir Imnatoshi Longkumer, tai Mission Director ase Dimapur Ao Baptist Aroko laga. Toh thank you so much, sir. Apni khan bi iman busy thakile bi time di kena enika ami khan logote join kura toh bishi khushi pa janai di ase. Thank you. Thank you for having us. Yeah. Toh ini moi khan laga aji la talk show te toh ini age barai kena moi etu question hudibole mon jabo. Moi khan ini puila time te para ketia vaccine toh Nagaland te aishe, nohole ini country te aishe, etu time te para ini rumors kobo na ki kobo hoile manu khan ini khota bi inia olaishe ki etu toh 666 la ase, nohole Bible verse khan bi kunuba olai kena etu Bible verse para toh etu vaccine nalobi na koi enika khan bi bishi thakishe. Toh sir, etu actually apni khan bi saishe koile etu actually etu Bible verse la interpretation toh ki ase, sir? Apni tate kiba ekta kobo mon jabo? Apuni kowa nishina, etu pandemic aha piche tu bimar laga dikdar man nohoi kene, kotha alag alag ula nimite manu khan tu confuse bi thaki hoi jaise. Aru etu confuse man nohoi kene, etu kurile kinika hobo aru bhal hobo na nai, etu laga bhabna bi ulai jaise. Etu ami khan girja te clarify kuri kene thaka tu, ami khan koa laga tu sob thik thak ase kobole bi nai. Manu khan tu Bible interpret kura tu alag alag kuri kene thaka nimite. Hoile bi itu bimar nimite, protection nimite biji mara tu, vaccination loa tu, mark of the beast aru 666 ase koa laga tu, ami khan laga biswas te tu itu nahoi neki, inika Revelation chapter 13 ami khan itu purile tu, itu laga kotha koi kene thaka. Aru 666 laga kotha tu hoile, Isor laga, Yesu Kristo itu deny kura laga. Tai tu ami khan nimite mura nai. Tai tu ami khan nimite salvation dibole napare. Tai biswas nahoile bi hoi jabo. Inika deny hoa laga manu khan tu itu pa laga itu. Aru itu puri kene jaile tu, number lekha laga aru marks dia tu hole, on the right hands of those who deny and those who accept the rule of evil. And 666 laga forehead te dia laga, itu koa laga. Aru itu tu interpret kurile tu, tribulation laga iman dikdar kuribole, biswas manu khan aru biswas kuri kene muri kene thaka khan tu ula piche te, biswas manu khan ja piche te, 7 years tribulation itu koi. 7 years tribulation te Isor tu aru tai laga grace itu dekhai dibo. Aru itu time te kunuba manu dikdar hoile bi biswas hoile safe hobo, bachibo itu laga time te. Itu nimite itu coronavirus vaccine nohoile bi vaccination ki ki ulabo, itu khan tu hoile mark of the beast itu nohoi neki, enika ami khan itu, that is our interpretation and that is our belief. Yeah. Sir, so apni bi tate kiba add up kurile mon jabo? Sir para ki koi ase, itu ami khan most respected and most honored man, and tai para koa nishina very clear. Aro moi bi bhabi ase, etia toh 2 sal nishina hoi ase, 666 hoise koile toh ami khan etia toh olop alag hoina thakibo naki, enia bhabna bi, practically speaking. And therefore, sir para koa nishina, ami khan aro itu interpretation toh ghalti ase naki? Aro Bible laga interpretation toh hi ami khan aro deeper studies ekta chaile bhal hobo naki, meditate kurile bhal hobo naki koa toh, itu hi challenge ekta ase. So you can say that ini Bible ek thakile, etu nijor la interpretation laga opor te hoi jai, to ini bhal para study kurina, ini kiba kurile bhal hobo. Yes, yes. Sir, to ini ami khan bi aro janibole mon jai ase ki ajikali ini church service khan bi jai ase na nai? Etia tu aste aste pura service khan tu cholai ase. Maintaining the SOP. SOPs. So slowly, aste aste pura inika jaile tu, Isor monjor hole, ketia hobo najane, hole bi, I believe that we will be back to normal again. Yeah. Sir, to apni jun laga hisab te bi, ini, inika church service khan tu jai thakia tu, ini moikhan jani ase, etia moikhan iman diktar homoi te ase, hoile bi inika church service khan ja tu apni jun la bi etu laga opor te ki opinion ase? Ini church to alag alag ase, kunuba dangor ase, kunuba chutu ase. Yes, sir. Aro now I'm serving in a little bigger church than the normal churches in Nagaland, most of them. Etu karne chutu chutu church tu khulile bi government para SOP dia tu mani kena kuribo pare. Hoile bi church dangor khan tu khulise koile SOP thakile bi cholabo naparibo. Inika time bi olai. Etu karne moikhan bi Dimapur Ao Baptist Church bi this month para hi evening worship tu khuli ase. Acha. Aro Sunday worship tu crowd dangor ahibo, etu tu aro olop thakibo. Kile mane manu bishi hoise koile aro olop diktar hobo koina etu ruki ase. Aro Wednesday and Saturday evening worship time te moikhan SOP tu kinika ase, aro kinika kuri kena thakise koile ami khan etu coronavirus para ami khan ke napungchibo, etu khan tai khan ke bi olop teaching inika kuribo lage koina, in a smaller crowd, the congregation is small, tai khan logot etu kotha koa, education dia, aro ami khan ki jani kena ase etu tai khan ke understand kuribole dia laga time ekta nishina moikhan bi August para hi start hoise. So, church laga hoile bi moikhan ini ekta ghor te jai kena, ekta church te jai kena enika kurile hi nohoi, hoile bi nijor laga bitor para ahile eku nohoi enika kurina koi to. Apni khan bi enika laga time te etu laga opor te bi ki opinion ase? There is a way of saying that each of us can worship. Nije nije Isor worship kuribole pare. Itu laga kotha bi ulai. But itia tu hole Christian manu khan tu jama kuri kene worship kura laga 2 sal nishina iman na thaka tu, manu khan bi mon thanda nishina. Church worship tu social gathering nohoi, but we encourage each other in our faith, and we are missing that part. So, yes, iman digdar time te tu hole church te jabole naparile, nijer ghor te family khan worship kuribole pare. But we look forward to a time when we can once again jama kuri kene aru Isor worship kuribole etu laga time tu, I'm sure everyone is waiting for that. Yes. Sir, to apni bi tate kiba add up kuribole mon jabo? New normal, new normal koa to church para bi kinika observe kuribo paribo? Or are we just going back again or waiting for that old normal to happen again? Itu bi ekta bhabibole karne ekta ase. Aro itia students community aro organization ki ki hole bi new normal de jabo para try kura notun normal to ahi jai. Etu karne ami khan la church bi purana normal to aha rukibo na, etu time te ami khan aro notun normal ekta banai kene kinika kurile bhal hobo. So in a way, worship time te sob congregational hymn tu nathakibo, aro mass prayer nathaki kena ekjon para pray kuribo. Aro gana kurise koile bi big crowd nokuri kena chutu, small crowd banai kena ami khan gana khan bi kuribo, enika participation khan na. Ei sob yate ki pare etu hali kena try kuribole, workout kuribole to ami khan bi chesta kuri ase. Ye trying to adjust to the new normal. Yes, yes. So, tini aro moikhan age de koi thakia nishina apni khan, moikhan church leader ase, nohole ni leader ase koile to mass pra apni khan ki koi ase hunin. Ena na, ini diktar homoi te bi ki koi, ki preach kore, etu bishi matter kore. To as a leader, any serious issues khan address kurile time te bi as a leader bi kinika cautious thakibo lage? Good question. Etu nishina problem ula time te tu hole, leaders khan koi kene thaka, pastors khan aru denominational leaders khan, we cannot just inika mon te ula nimite koa laga man nohoi kene, we have to be discerning. Itu koile tu amar laga girja, biswas manu khan nimite bhal hobo na nai? Itu Isor laga kotha te thik thak thaki ase na nai? Itu study kuri kene nakoile, problem ulaise koi kene hala kura thaka tu, biswas kura manu khan tu aru confuse ho jabo. So we have to be careful. We have to be discerning. We have to be prayerful. Prarthana kuri kene, Isor laga kotha thik thak interpret kuri kene na kurile tu, one problem another inika hoi jabo. Itu, so we have bhal kuri kene, bhabana kuri kene kuribo lage. Ni pula time te kiman study kure itu aru bishi study kuri kena alag alag angle para bi study kuri sai kena kobo lage enika. Itu ase. Yeah, this time leadership tu bishi challenging ase. Kile mane notun ekta ase, dukh sukh aha tu. Aro apni koa nishina manu sob para depend kuri ase. Ami khan para tu sob janibo nishina bhabi ase, hoile bi we are also limited and we have our own specialization. Yes, sir. Itu karne, for me personally as a leader during this time, extra pratna kurise na, moi para bhabna tu hosa ase na nohoyo, moi para ki bhabna kuri ase itu para eku problem ulabo na nolabo, itu deep reasoning, like discerning power, Isor logot mangi na pratna kura tu, itu extra prayers itu thakise, itu ekta. Secondly, when the pandemic started last year, moi khan church te ami khan la pastor para program ekta start, committee ekta form kuri dia tu, a healthy dhaba koi kena ekta committee chutu ekta form kurise, where my name was also there. To tate moi khan halia tu not just church people, but even those people who can really help us, like, itya tu pandemic ase, it relates with the health issue. Yes. Etu karne doctor khan hali kena, ami khan la member doctor khan kiman ase, tate para manu sai kena, tai khan doctor tinjon nishina hali kena, moi khan para church tu khulile bi hoi jabo, moi khan distance ena maintain kuribo, ena kurile eku nohobo, eni khulibo, ena moi khan bi share kurise. Hoile bi tai khan expert, tai khan reasoning para, itu ena kurise koile ena diktar pabo, ena hoise koile ena pabo, ena tai khan laga understanding aru tai khan laga discovery khan to, studies khan to ami khan lo bujai dise. Itu piche te he moi khan ena hoise koile ami khan la church manu tu dukh pabo naki? Moi khan bhabna kura tu hi kurise koile, itu tu nohobo, ena kurina tai khan laga scientific reason, tai khan laga studies para moi khan church tu ek bar bon kuri thakibo koina finally decide kuri kena board para approval kuri kena sanitize kuribo lage church tu, aro enika sapha kuribo lage, itu kuribo lage, tai khan laga helping hand bishi mangise. And so far we are getting those help from them. So we can say it's merging the best of both worlds. Yes, yes, yes. Not just us. Yes. ki sir, moikhan ini sai kena aishe koile vaccine lobole mon nathakia khan bi bishi thake. Ini etu toh, of course, moikhan jana nishina nijor laga opor te ase lobole na nai, hoile bi manu khan ini mostly toh saishe koile religious reasons karne bi lobole mon nathakia khan bi bishi dikhi pai ase. Toh ini theological aro ini secular laga hoile bi apni khan la hisab te bi etu kele manu khan etu refuse kure enika bhabe? Ami khan etu coronavirus koi kene COVID-19 ula time te tu hole manu khan bishi bhoi khai kene prarthana bishi kurishe. We have never prayed for any issues as much as we prayed for coronavirus. Inika prarthana kora time te vaccine nimite bi prarthana kurishe. We prayed for our doctors, our frontline workers, and also the scientists. Ula piche te ami khan position tu dia tu hole, Isor laga thanksgiving nishina, express our gratefulness and also our confidence in what has been brought. Itu biji tu marile bimar tu na ulabo, itu laga kotha tu nohoi. Itu marile bi bimar tu pabo, aru marile tu namuribo, itu laga bi nohoi. Hoile bi, it gives us the protections and also personal satisfaction in some ways. Lobole thaka khan tu lobole pare, na para khan, lobole mon na thaka khan tu, it's an individual matter. We have stated very clearly, no one can force. So we stand on that. We also respect people of other faith, denomination, who don't subscribe to using medicine or a vaccination injection. We respect them. As much as we respect them, they also should respect those people who are vaccinated or those people who are willing to go for vaccination. So I think when sobse koi kene aha piche te tu hole, I think it is an individual issue. But I also believe that we should have the confidence in what our experts, our medical people also talked about, and not just all the time go against them. Okay. Sir, so to ini out of nowhere question asile, apni jun bi to vaccine loise na nai to ini? Loise moi to. Loi loise de. Second loi loise na. Moi koi thakia nishina enika situation, there's a saying like, "God help those who help themselves," ena koi. To etu kine apply kure etu vaccine la ini saishe koile ni etu vaccine la situation te aishe koile apni laga hisab te bi, sir? I think it's a matter of biswas laga kotha aru, you know, I have taken vaccination not because I don't have the faith. Yes. Yeah. But I took the vaccination to protect myself, not from death or from getting the virus, but at least to protect myself and also my family and also the community that I worked for. Beyond the vaccination, that is where my faith works. So I think that is my interpretation. Yes, sir. Sir, kiba ekta add up kuribole mon jabo? NBCC laga call to vaccine ekta joldi pabo dibi koina pratna kuribole to sob church ke pathai dia etu understanding di thakise. Individual para pratna kurise na kura nai, that's not the concern. Hoile bi the Nagaland Baptist Church Council as a whole, the pastoral team, every one of us, etu vaccine tu pabo lage koina ami khan pratna kuri thakise. Aru etu etia paise. Aru kunuba bar tu nalagabo bi koi, kunuba tu lagabo bi koi. Ami khan sir para koa nishina, moi vaccine lua toh moi ekla bachibo karne nohoi. Hoile bi moi vaccine lua para moi laga, moi para manu ke spread kuribole bi olop komti kuribo dibo. Aro moi ke lagile bi moi para bi moi hospital nohoile beyond that najabo karne. So when I am doing the vaccination, moi injection mara toh etu community protection karne, moi community ke bhabna kura para olop toh risk ase. Etia hi fresh vaccine ahi ase, etu toh olop manu khuai ase, hoile bi etu bi chari kena, if we can do something for our community, etu laga understanding para hi vaccine tu loise. The second thing that why people are not joining, moi laga bhabna hisab te toh theologically bi hobo pare, aro secular side para bi hobo pare. We are too much with the news as of now. Aro etia saise koile toh WhatsApp te video ekta aise koile kali ulaise koina ami khan log batai ase, whereas we have received that one 5 years ago, the same video. The latest etia ja toh Japan te 2-3 years before they happen kura na. Etia Olympic la closing function ase koina ulai ase na. Etu nishina vaccine la hoile bi, dusra la hoile bi news tu ini ulai ase. The power of fake news. So etu para ami khan olop hilai di ase naki. Aro real news te toh ami khan nishina inia bohina kotha koa te toh iman tu nolai. And therefore moi laga understanding te toh aro moi vaccine lobo lage koa toh bia hoise koile toh ami khan la government tai para bi etu bia ase nolobi ena koi kena thakibo lage. Hoile bi takhan etia tak eku nokoi. Matlab vaccine tu chuli ase. Dusra country nishina ami khan bi chuli ase. Aro etu vaccine ase, proof ase. Etu para etu laga understanding kuri ase. Hoile bi moi ekta reason kobole mon ja toh, etia news tu iman in a second ulai ase. Etu para etu news enika ula para manu tu etu para aro matha toh olop ghurai di ase naki, ena bi bhabna. Misinformation ra ini etu khan ki ki khan bishi olai eni koina. So, tu ini apni jun ra koa la hisab te tu church khan tu ini tu vaccine aro vaccine la opor te tu iman enika nalobi enika tu eku nai na to. Etu laga kotha tu ula nai, nalobi laga kotha tu aru mandatory laga kotha bi ula nai. Etu tu personal choice hi ase koina rakhi dise, hoile bi, loile bi biya nohoi, enika koina rakhi dise. So, then, moikhan ini, manu khan enika believers khan, tahan la vaccine lole la reluctant thakia toh, moikhan, is it a matter of faith or adherence of religious principles? Duita tinta point thaki ase naki. Number one could be fake news, and most of this fake news, itu news khan ami khan bitor te aha tu hole bahar pura aha laga tu bishi ase. America pura manufacture kuri kene patha laga, itu khan bishi sai kene bhoi bi kha ase naki. The second, maybe, you know, ami khan tu hole notun laga saman ulaile tu bishi critical hoi jai, especially in the field of medicine. Aru jana manu khan laga logote na hudi kene fake news, kunba manu tu jana manu khan girai dibole kura laga kotha khan tu bishi ula nimite enika ase naki. Not being able to develop our confidence in our system. Ami khan CDC laga kotha bishi koi. Hoile bi bitor te, India bitor te medical specialist khan ki ki koi ase, AIIMS laga, Vellore laga doctors khan ki koi ase, itu khan tu hole nahune. Aru bahar laga news hi huni kene thaka. Matter of faith, itu biswas laga issue tu hole tu, it's very personal. Itu nimite apunar laga biswas tu wrong hoise de, itu laga kotha kobole bi digdar. But we must learn to respect when it comes to a matter of faith. Kunuba Christian group khan tu hole dawai khan nachulai. Let's respect them. But as much as, and I believe they also respect us. So let's respect them, give them the freedom. But, you know, the Bible also says, "I cannot use my freedom to do evil, to go against the system, but I should use that," manu khan, community bhal hobole laga kam kura laga, itu kam kuribi de koi kene thaka itu ami khan mon te rakhile tu bhal hobo niki? Acha. Sir, to apni bi tate kiba ekta add up kuribole mon jabo? Ini ami khan ki bhabna ase, itu bhabna para moi thaka jaga te, nohole moi kotha koa toh, moi laga understanding para, moi laga community ke ki ani dibo, itu ekta bhabna thakibo lage, kun hole bi. Ami khan laga faith, ami khan laga reasoning power toh enika bisari kena, Isor logote kotha koi kena, itu para ki ulai ase, bhal ulabo na bia ulabo, itu bishi bhabna kuribo lage. Aro moi itu bhabi ase, aro moi laga faith and understanding tu itu ase, tate hi enika kurina, itu hi moi bhabna tu itu thik ase koise koile tu, aro tai laga tu alag thakibo pare, tai laga tu alag thakibo pare. Itu para ami khan laga faith tu aro Isor logote kotha koi kena, itu para ami khan laga life te, ami khan laga community te, aro ami khan laga church mondoli manu khan ke itu ki blessing ani dibo, itu laga ami khan define kurile aro discover kurise koile itu bishi bhal hobo. So, to aro moikhan itu laga discussion olop aro serious kuri dina, moikhan ini Bible te saishe koile Bible para moikhan ke itu laga ini end of the world koi, moikhan tu itu laga ki koi, aro ini itu current situation tu kinika lined up kure na nai, itu kiba ekta khuli mon jabo ase. Ami first kobo naki? Kobi. Whether it be coronavirus hoile bi, aru natural disaster hoile bi, aru kali news ula laga, aji ula laga news tu hoile global warming nimite temperature, weather temperature tu increase hobole laga itu ulaise. Yes, sir. Aru fire bi, jo bi Europe, Canada, itu jaga jaga te ula laga news. After 100 sal nishina piche te ami khan itu pandemic tu face kuri ase naki? 1918, 1920, itu time te tu hoile Spanish flu kuri kene thaka. Aru itu age te tu hoile medieval period te, 1565 to 1585 ase naki, 20 years Black Death koi kene, bubonic plague. Aru itu time te tu hoile, koa tu hoile 20% of human population were wiped out. After 500, 600 years, we are facing another pandemic. All this, even before that, Justinian plague, Antonine plague, and all these things, if we look at the flow of history, I believe we are closer to the end than during those Before, yeah. pandemic time. So everything is Happening. leading to the end. Likewise, coronavirus bi, I think we must have eternity perspective. Eternity perspective. Amen. Yeah. Sir, to tate apni olop supplement kurile mon jabo. End time, end time koa toh Matthew 24:35, 36 te saise koile toh, no one knows except the Father. So, end time ahi ase, ahibole ase, itu toh ami khan kobo naparibo. Hoile bi ami khan laga teacher para koa nishina, everything is happening according to the prophecy, according to what is written in the Bible. The situation, the context will be like this. Ena koa toh sob happening kuri ase. So, happening itu sob para end time tu ahi ase naki? Enika toh dikhai ase, according to our reading and according to our study of the Bible. Hoile bi, no one knows. Itu karne we should not be speaking in that line. Itia ahi ase, inia kobole nohoi. Aro ini, we should be ready any time, any moment. That's all. So, tuni ami khan bi jani bole mon jai ase, enika pandemic time te churches khan laga contribution bi ki thakishe? Itu bishi kobole bi nai bola, because what we did during the pandemic, ki ki kurishe, we are not competing with anyone. Yes. So, girja khan bi itu khan record thik rakha laga tu nai niki. But I believe the church was there and is still there. Yes. Yate Dimapur te tu hole Daba sabi kiman kurishe. Western Sumi Baptist Akokuhu Kukhakulu kiman kurishe. Aru pastors fellowship khan kiman kurishe. Individual church khan kiman kurishe. Kohima te jaile pastors fellowship khan kiman kurishe. Ja sal aru itu sal. Aru association te jaile poisa dia laga man nohoi kene, sorkari logote dia laga man nohoi kene, relief laga bi bishi kurishe. Bhal kurishe itu kobole bi sorom ase niki? We should have done more beyond what we have done, and we should do more. Yes. So, I think there is no itu tok kuribo, itu tok kurishe hoishe itu laga kotha tu nai niki? Moi ini jania tak to Daba khan bi frontline workers khan ke refreshment khan inika di kena bi ahi thakishe na, like, pandemic time te inika bi thakishe. Ini the church as a whole, itu saishe koile to chutu church bi tai ki pare itu kurishe. Aro dangor church bi tai ki kuribole parise, itu kurise. Aro itu chutu kurise, dangor kurise koa nohoi, hoile bi ki pare itu kure, itu Isor bi khushi paise. Inika moi bhabna ase. Aro church khan bi kurise, hoile bi Dimapur te moikhan kura to, the church coming together with the civil society. Our civil society and our Baptist churches of Dimapur coming together and doing philanthropic works. Na, morom kura, itu frontline workers khan ke inia modot kurina dia. Inia to, we have done a lot. And it is not just our church, hoile bi sob church para inia aro societies khan para, not just our community, sob manu para kurise. So one thing that we should be grateful as pastor is that ami khan para pulpit te ki preach kurise, itu church manu para kuri ase. So our preaching was not in vain. Aro Christian manu bhal manu ase koa to Isor ke thanks dia tu ekta ase. Ami khan ki kurise itu record te bi rakhibole laga bi nohoi. Aro moikhan itu kurise, itu parise. Moikhan para to iman dangor kurise inia kotha bi kobole to, that's not the teaching of the church. Ami khan ki pare itu kuribo, aro ami khan morom kura to para tak ami khan para Isor para ki kuribi koise, itu kuribole mon ja ekta he ami khan sob para kurise. Aro itu sob mila mili kena kura laga kam ase. Acha, sir, moi bi ini janibole mon jai ase ki churches khan ke bi government para ini vaccine laga opor te education khan dibole nohole ini public khan ke etu education khan dibole karne approach kurina ase na nai? Government tu itu approach kurise, modot kuribi koi kene, aru information khan morom para pathai dibi koi kene, ami itu khan girja te aru association logote pathai dise. Not because girja tu hole government laga missionary hoa nimite nohoi. Hole bi Nagaland te tu hoile itu nishina digdar pai time te government bi girja logote nahile napara, itu tu ami khan sob dikhise. Kile mane majority tu Christian ase, aro the church, girja tu hoile the best platform to disseminate information. So they have sought our help and we have passed on the information to the associations and the churches. Yeah. Sir, tu ini tu la opor te ani church te bi enika information diwole karne kuria laga ki ki khan ase? Tai khan para, doctors khan para, moikhan pastor khan mati kena, itu enika ase, itu vaccine tu itu ase, inia kurise koile enika hobo koina moikhan ke education dise. Aro church manu para kunuba para hutia time te tu, "Eh, itu enika ase de," ena bi koise. Aro kunuba tu mask lagai bi koise koile, "Moi vaccine loise to," ena bi koise moikhan ke na. Nohoi de, itu mask to vaccine marise koile bi itu lagabo lage. Ena education aro moikhan wapas dise. Aro moikhan ki kobo parise, itu government para help dia, government para moikhan ke samjhai dia para moikhan itu loi kena itu ami khan church manu ke kobo parise. Acha. To moikhan ini age te koi thakia nishina ini religious beliefs pra manu khan ini vaccine reluctancy thakia laga noina. Aro ekta kotha tu ahe ki apni khan la hisab te bi ki bhabe ini, moikhan ini lack of credible information or transparency about the vaccine from the government. Do you think itu pra bi ini transparency na thakia pra itu manu khan ke itu la distrust thakia bi apni jun la bi itu laga opor te ki view ase, sir? Itu kobole mon thaka tu, the government has all the information. They have the expertise. They are also the custodian of the vaccine. So I feel the government should be more aggressive in giving the right information. Doctors, ami khan specialized doctors in medicine, in information, ki ki ase, bishi ase. Itu nimite itu khan tu hospital te kam kura laga man nohoi kene, paper te hole bi, ki ki te hole bi lekhi kene manu khan logote educate kurile bhal hobo neki. And it is not enough to give the statistics at the end of the day, every day. But statistics dia laga tu hole puri kene manu khan bhoi khai. Hole bi itu logote kinika hobo lage. Itia tu inika hoise, inika jabo lage. Ami khan inika hobo lage. Itu direction tu manu khan, public khan logote dile tu manu khan khushi pabo neki. So in the information, I feel that government should do more. And also awareness laga hisab te bi kinika koi awareness manu khan ke awareness dia laga hisab te bi. Tai khan, public khan tu kunuba manu tu hole bishi bia bia kotha kura nimite olop withdraw hoi jaise neki. But they should continue to build the confidence of the people. And to do that, right information dibo lage. Itu laga medicine tu inika ase, inika ase, inika ase. Sob bhal kotha laga man nohoi kene ki ki reaction ase, itu khan bi manu khan janai dile, janai dibole koile tu itu bhal hobo neki. Sir, to apni bi tate kiba add up kuribole mon jabo? Itya ami khan dunia tu saise koile tu bosti te hoile bi, ami khan town te thaka manu hoile bi, information itu bishi important hoi jaise. Radio hobo pare, nohole WhatsApp para hobo pare, nohole ki program YouTube para bi hobo pare. Enika information bhal tu dibole aro government para olop chesta kurise koile bhal hobo naki. Kile mane information pa tu misa pata ena bi nohoi, hoile bi dilute kuri kena, ulta mix up kuri kena news pata laga hi bishi huni thake. Kile mane government para nadile bi information tu ini ahi jai. Internet world ase, kheti te thakile bi, bosti te thakile bi, university te thakile bi, eki nishnai huni jai to, jani jai. Etu karne government para olop information te dia te aro olop improve kurile bhal hobo naki. The second thing is that while doing so, ene ami khan government para, state government para etu di ase, ena kura to nahoi kena, MLA sob ase, nijor la constituency te information etu enika to patabo lage, ena kuri na nijor constituency to information tu tai logot, tai para kinika banai kena olabo etu chesta kurise koile, etu para aro sob manu, bishi manu pungchibo naki. Maybe that will be more effective, ena bi jane. The third is that you cannot avoid the church. Ami khan Nagaland te ase, sir para koa nishina, one of the most important platform to etia church hi hoise. Aro Baradak church para bi etu bhal para use kuribole try kuri ase. Etu karne, if the government can still continue using the church platform for the good of our community, na, bhal karne etu kurile bhal hobo, ena kurile bhal hobo, ena ami khan lo samjhai dise koile, etu para bi aro more informed hobo naki, sita hoi jabo naki, ena bhabna. Okay. Sir, tuni mohan vaccine aro medicines khan laga opor te bi noile ni nijor ini mohan bimar hoise koile, of course, mohan ini medicine loi etu sob manu jane. To ini Bible te bi etu laga ki eku mention kurina ase na nai, sir, apni kiba kobole mon jabo tate? Etu scientific laga medicine dawai tu koa laga tu pa nai. Yes, yes, of course. Hoile bi Isor tu koi kene manu khan bhal hoa laga, pani khai kene aru kuribi koi kene kora tu nakora nimite moria laga. Aru Isor bi suku bia logo manu ekjon logote tai laga saliva aru mati pura mehen kuri kene itu bhal kuri dia laga. Scientific discovery or knowledge, even for that matter, the vaccine, I believe, is also God's gift. Yeah. Any pa laga nohoi. Itu nimite medicine is for our good. Care is also for our good. So we have to be careful. We have to listen to the experts and not just over do things ourselves. Ami ekta kobole thaka tu, second wave aha piche te tu self isolation laga kotha tu bishi koise. Self isolation kotha koi kene itia tu manu khan tu test nimite bi jabole najai kene thaka itu kotha bi, situation bi ulai ase. So if we continue to emphasize one aspect over the other without proper education, it can do harm to us. Itu nimite, yes, medicine to use, you know, vaccine, to be vaccinated. I think people also deserve to know a lot more than what is being said, so that they can be understood. So we believe in our system, and we believe in scientific discoveries and also whatever is there, but information to, the information should reach to the grassroots level, in their level. Sir, apni bi tate kiba add up kuribole mon jabo? Ini ami khan Bible te saise koile enika medicine laga toh nai naki, hoile bi by faith, na? By faith, your faith has healed you, Matthew 9:22. Apni ki biswas thakise, etu para apni bhal hoise. So, apni vaccine ekta te, medicine ekta te ki biswas kure? Your faith in God. Etu para bhal hobo, enia ami khan pratna kura. Etu para bhal hoi jabo koina apni Isor logote pratna kuri na lobole para. That faith becomes very important for us. Ini apni jun laga hisab te bi ini laga situation te ini church laga role tu ki ase? I think the church role is to disseminate right information, biswas manu khan logote, aro etu news tu enika olaise, WhatsApp te enika paise, etu laga minimize kuribole ami khan bi, girja bi etu manu khan logote education dile bhal hobo niki? Nohoile ajikali tu ami khan najana laga khan tu, najana khan, dur te thaka khan tu etu age pura jana laga bi situation te ase. Etu nimite I think right education, good teaching, I think, is the role of the church. Not being going away from the Bible, ami khan Bible na charibo lage as a church leader, as a church. Aro the second thing is that etia to information to ami khan sob pai ase. So itu paise koile itu thik ase na nai? Itu kowa tu itu kinika ase? Apni khan para bi kinika kuri ase? Ina that networking, the human relationship becomes very important. Scientific reason para itu ki koi ase? Aji inia information ekta pa tu thik ase na nai? Sathi khan logote itu hudi kina. Nohoile America te inika hudise, inika hoi ase koile to America manu logo hudi kina, sathi khan logo hudi kina, itu thik ase na nai? Nohoi, hoi, itu jani kina he kotha kobole na. Itu ami khan sob try kuribole. Because we are getting all the information and everything is possible, we should make use of that one. Aro the third thing for me personally is connecting with God. Itia aro bishi important wala hoise. Itia he bishi aro pray kura bi, aro Isor logot mangia bi, itia he bishi wala hoise. Kile mane, itia to moi karone nohoi, hoile bi moi la community sob, Naga manu sob karone bhabibo lage. Itu karone ami khan la prayer to aro more stronger hoise, bishi hoise, aro ami khan meditation to aro bishi stronger hoise. And as a church, we need to focus on that. Sir, aro moikhan etu bi janibole mon jai ase ki ini church khan bi etu manu members khan kiman vaccinated hoise nohoile affected hoise, etu khan laga eku data rakhe na nai? Nai, etu khan tu hole church laga responsibility nohoi niki? Kile mane apuni tu biji mara nai, etu nimite girja nahibi, etu laga kotha tu kobole nohoi. Maria khan laga bi, na maria khan laga bi, etu logote bi girja kuribo. So I don't think the church maintains the record for that matter. Ami la church te bi enika to maintain kura nai. Aro nokuribo naki. Hoile bi kiman bimar ase, kun dukh sukh te ase, kun etu COVID par lagi kena ase, etu khan la to moikhan, we try to find it out. Ami khan para olop modot kuribole paribo karne moikhan etu to bisari kena tai khan list to banai na rakhe. Aro bhal hoi ase na nohoi, bia hoise na kine hoise, etu to huti kena doctor logot consult kuribole laga. Aro ami khan para kha lua dibole karne, morom kuribole ki pare etu kuribo karne, etu tu rakhe, hoile bi vaccine lua nola to, that's not an issue for us. I think more than vaccination or more than being affected, any death record se bishi bhal para jani na thakibo pare, because I think etu time te tu deaths khan thake time te bi church khan bishi involved thake, to tahan ke dafna bole karne, to maybe etu la records te more knowledge thakibo pare na church khan ini saishe koile. To ini moikhan ini etu bi janibole mon jai ase ki church khan bi, do you think like they should make it, you know, make it stand clear about the vaccine or vaccination? Ini enika statement khan inia issue kuribole nohoile enika ki ki khan kuribole eku plan ase na nai? Ami khan church stand tu enika hobo neki, we cannot advocate on a mandatory vaccination. Because ekjon logote upor te ase etu laga tu. Hoile bi, our role is to educate, education phale tu, etu loile tu enika ase, etu bhal ase, etu piche te tai khan loile, na loile, lobo koile tu tai khan laga khushi, na lobo koile tu force kuri kene dibole laga nohoi. So I think itu tu church laga etia stand tu etia bi tate thakibo neki? Acha. To ini, coming to an end of this discussion, moi apni jun ke bi etu hudi bole mon jai ki, ini apni jun laga hisab te bi enika laga situation te church aro government tu kinika ekilog te ahina kam kuribo paribo, enika ki ki kuribo lage, nohole kinika ekilog te ahina kam kuribo paribo? Let us be transparent. Safa safi kuri kene, ekjon ekjon logote milai kene kam kurile bhal hobo neki? Aru critical situation time te man nohoi kene, ami khan kinika kurile bhal hobo, kinika jaile bhal hobo, itu ami khan etia third wave laga kotha koi ase. Ketia ahibo, ahise na kinika ase, itu bi najane. Itu khan nimite bhal pura milai kene jabole, newspaper lagate dia laga man nohoi kene, girja tu 100 jon hi nimite khulibo, 50 jon nimite hi khulibo, itu nohoi kene bhal kotha milai kene kotha kurile tu bhal hobo neki? And itu nishina time te government hole bi, girja hole bi, we should appreciate and also encourage each other so that we overcome, because I believe the pandemic, it's not going to be here forever. Another more terrible situation may come in. So let's work together. Let's appreciate each other and then do what we can. Sir, to apni bi tate kiba ekta koa? Sir para koa nishina transparency, that's very important. Not just in the church, but even in the government. Ami khan sob transparent kuri kena, ami khan para ki pare, etu ami khan sob kuribo koa toh, tate, I think that will be the meeting point for all of us. Ami khan sob ahibole toh tate ekta hobo. The second thing is that moikhan poila koa nishina, not because we are in the church, moikhan church worker ase koina koa nohoi, hoile bi etia Nagaland te toh church koise koile toh ami khan sob tate connect kuri kena ase. If the government can understand that and make use of that one, I think the government and the church can do better than what we are doing now. Etia bi bhal kuri ase, hoile bi aro bhal kuribole ami khan aro paribole rasta ulabo naki, enika bhabna ekta. Aro thirdly, ami khan etu kuribo mon jai, enia kuribo lage, apni khan para bi pratna kuri dibi. Nohole moikhan etu pratna kuri ase, etu enia kuribo lage, enia common platform ekta ami khan etu moikhan recognize kuribi koa nohoi, nohole tai khan recognize kuribi koa bi nohoi, hoile bi ekjon para ekjon ke respect di kena, ekjon para ekjon ke count kuri kena, ami khan sob mila mili kurina kurise koile, ami khan Nagaland toh iman dangor bi nohoi, eni ami khan para para tak Isor laga blessing para ami khan kam dangor kuribo paribo naki, enia bhabna. Acha, to sir, moi last question apni ke hudibole mon jabo. Sir, moikhan ini dikhi kena ahe ki manu khan koi, moi tu vaccine lagaise koile tu heaven na jabo, enia kurina belief thake bishi ase. To apni bi enika etu la de kiba ekta kobole mon jabo, sir? Vaccination is not the ticket. Yeah, the ticket to heaven. Itu laga kotha tu hole, eni ula laga kotha ase neki? Ami khan choto bacha, choto thaka time te tu hole, immunization ekta man nohoi kene duita tinta loise neki? Aru itia bi jai ase. So vaccination is a part of that to protect us. We biswas kora manu khan tu hole, we are washed in the blood of Jesus Christ. So biji mara nimite tu apunar salvation tu harai dibo. Etu laga kotha tu, that is not biblical. That is not biblical. Ami mara nai, ami sorgo te ja jabo. Etu laga kotha bi nai. So salvation is a matter of believing in the work of our Lord Jesus Christ. So it has nothing to do with salvation, loss of salvation. To thank you so much, sir. Moikhan laga aji laga discussion karne imani hobo. Moikhan ini khudibole to bishi thakise, hoilebi time imani hoi jaise, to enekai thakibo. Aro ami jun ke bi bishi thank you kuribole mon jai ase. Iman diktar time ase, aro iman busy thakile bi ahina moikhan lodi enia kotha kuribo para to. Aro bishwas ase ki ami khan laga viewers khan bi taikhan laga doubts khan ki thakise, nohole taikhan laga view ini biblical view de ini etu taikhan laga etu vaccine laga opor de aro doubts khan bi bishi clear hoi kena thakibo koina biswas kuri ase. To thank you so much both of you for joining us today, sir. Thank you. Thank you. Keep the faith and stay safe. Yeah. Sure, sir. Thank you so much, sir. God bless you. Yeah. To moikhan laga aji laga talk show karne imani hobo. Moikhan every week eneka important aro interesting discussion khan ami khan laga talk show Unfiltered te ani thakibo aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.